Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay Obliuchao p'unchaypi apamusaykichis kay taki runa Ángel Parra nisqata imarayku kay chaskisqa Rodrigo Silva M 1975 nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisninchista kay Chile suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan tukuy yachasqankuta. Imapaj kay pichus kay videowan tinkonqa chayqa yachayta kanqa yachanankupaj pichus Ángel Parra nisqa chayraykus mañarisaykichis. Chantapis pay takirenqa La Democracia nispa ajllanakuspa kamachinakuy chayta uyarisun qhawarisun. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo Ángel Parra a petición del suscriptor Rodrigo Silva M 1975. Por él vamos a escuchar y ver una de sus canciones de este artista. También pedir a los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan del artista, de la canción en sí, que comenten lo que sienten también de la canción, para que aquellas personas que coincidan con este vídeo tengan buena información de quién es Ángel Parra. La canción que vamos a escuchar es La Democracia, en quechua, Ajllanakuspa Kamachinakuy. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también pueden ustedes comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis. Noqa ñawriytawan qhelqamusqaykichista qhelqamullasqaykichista. Y kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. La Democracia, Ángel Parra. La Democracia canta Ángel Parra, álbum Canciones Funcionales 1969. Vamos a escuchar Uyarina. Qué linda es la democracia en este hermoso país. Qué hermosas son las callampas que se pueden construir. Esta permite que el pobre y el rico de igual a igual tengan los mismos derechos cuando llaman a votar. Soy demócrata, tecnócrata, plutócrata, hipócrita. Lo que puedo decir de la democracia, de lo que expresa Ángel Parra con esa buena voz que tiene, es la segunda o tercera vez que escucho una de las canciones de Ángel Parra. Decir que esta canción engloba a todos los países de este planeta, porque todos los países buscamos la democracia, la igualdad entre el pobre y el rico, como dice la canción. Pero la democracia para mí es el respeto al espacio o a los derechos de una persona. Uf, es complicado, pero sabemos qué es lo que significa democracia. Así que vamos a seguir escuchando lo que nos canta Ángel Parra. Noqa nini llaqtamasis kay ajllanakuna kamachikunapaj niman tukuy kay jallp'a pachapi tukuy suyus mask'anku kay chijllakunata, kamachiykunata, imapaj sumaq kawsay kananpaj. Noqa chayraykus nini kay ajllanakuspa kamachikunapaj kikin tukuypaj, wajcha wawaspaj, qhapaj wawaspaj, qhapaj runaspaj, wajcha runaspaj. Warmispis kikillantaj. Imarayku, qankuna yachanaykichis tiyan imaynatachus kay pachaman paqarimunchis, chay pachamantapacha noqanchis kanchis. Kacharisqas, mana watasqachu kanchis. Chayraykus chijllananchis tiyan kamachiykunasta yachanankupaj sumaj apayta ñawpajman kay suyunchista, llajtanchista. Chayraykus kay takiy runa chayta takimun. Kunan uyarina ima nispachus takimonqa. Me gusta la democracia porque permite apreciar el arrollador avance del que tiene libertad para exprimir a unos cuantos y aumentar su capital. Además nuestros derechos, y lo digo muy contento, permite a negros y blancos admirar los monumentos. Soy demócrata, tecnócrata, plutócrata y hipócrita. Yo creo que en todos los países ya las culturas se van mezclando. Yo no sé si de aquí a un tiempo vamos a seguir viviendo la desigualdad, pero pienso que la democracia lo podemos hacer todos si tratamos de eliminar todos los malos, todas las malas acciones y todos los malos pensamientos. Con esto quiero decir que veamos a aquel que sea negro, amarillo, blanco, como sea, con un solo ojo, que nos tratemos como hermanos, a pesar que somos de diferentes culturas, pero es una sola raza que es la humana. Para mí, no sé si para ustedes existen cantidad de razas, pero para mí hay una sola, no hay más. En el momento en que podamos vivir en paz, yo creo que va a ser cuando la sabiduría lo usemos para hacer el bien, no para destruirnos. Porque si lo vamos a hacer para destruirnos, no sé quién va a ganar. No tiene sentido. Porque si vamos a destrozarnos, la venganza va a seguir destruyendo todo. Va a ser una cadena de destrucción donde no va a haber ganadores. Así que yo creo que la democracia se va buscando desde 1969 o quizás antes, mucho más antes de ese año, no lo sé, pero yo solamente les hablo desde que yo tengo uso de razón desde cuando nací en 1976, cuando seguía luchando muchas personas en mi país por la democracia. Y yo pienso que en Chile y en muchos otros países también hubo gente que seguían luchando para que haya democracia para todas las personas, no solamente para unas cuantas, ¿no? Noqa nini llaqta masis, kay akllanakuspa kamachiqkunapaq noqanchis kananchis tiyan uj hinalla, uj ñawillawan qhawkunachis tiyan q'illupis, pukapis, yuraqpis, kaychis, yanapis. Imarayku uj runalla kanchis, ukhunchispi kikillan kanchis, ma waj hinachu. Ichapis tukuy laya culturas tiyan, chantapis llaqtanchispi chaqrukusankuña. Imarayku ujlla kananchispaq, mana t'akanakunapaq, mana maqanakunapaq. Noqanchis kay akllakuspaqa sumaq kawsayta risunman. Pichus akllakuspa kamachisunman uj runata, chay runaqa sumaq ruwanan tiyan tukuypaq. Unay kay 1900 chaymanta pachaña maqanakunku kay Chile suyupi. Ichapis astawan unaymantaña mana yachanichu. Noqa yuyarini kay 1976 chaypi paqarimuni kay kawsayman. Chaymanta pacha yuyarini imaynatachus runamasini maqanakuq kaq, chijllanapaq, uj runata kamachinapaq, sumaq kawsay apanapaq. Kunankama, si kay hinallatapuni kawsasunman, mani hayk'aq nimatapis ruwasunchu, wañusun. Qankuna imata munankichis, mana hinata wañuy munankichischu. Chayrayku qankuna yuyayniyuqta Huk runata chikllanaykichis tiyan kamachikunapaq, imaynachus kay pachapi kawsay kananpaq, sumaq kawsay kananpaq. Hikunan uyarina. Y sin problemas de clases ni de credos religiosos, podemos ver en la luna cuando llegan los mononos y en tribuna o galería ver triunfar al Colo Colo. Me gusta la democracia en invierno y en verano. Los tiras en tiro al blanco con jóvenes libertarios. Soy demócrata, tecnócrata, plutócrata, hipócrita. Claro que algunos rotosos que se revientan de hambre por envidia de seguro quisieran de que esto cambie a la población, les digo, dejad que los perros ladren. Saben que todos dicen un perro que ladra no muerde. Sí, pero ese ladrido hace daño a la mayoría. Para que ese ladrido no nos afecte, porque en esta vida nos quieren meter miedo mediante la religión, mediante comentarios, mediante muchas cosas que ustedes saben que es lo que pasa en este mundo. Y al mismo tiempo nos dejan, no sé, a la deriva, como se puede decir. Ya no sabemos en qué creer, ni en quiénes creer. Pero yo pienso, mientras respetemos los derechos de los demás, mientras construyamos algo sólido en nuestros hogares, con buena educación, mientras nosotros sepamos lo que queremos y mientras nosotros conservemos las enseñanzas, sabidurías de nuestros ancestros, vamos a ir bien. No olvidemos nuestros orígenes también, porque podemos creer en muchas cosas, pero siempre que en esas creencias no hagamos daño a los demás. La política es un asco, pero también todos tenemos un cerebro, una sabiduría aquí que tenemos que explotarlo. No dejemos que vengan otras personas a seguir colonizando nuestra mente. Seamos libres. Descolonización mental, como se dice, para seguir siendo libres. Antes eran esclavos, hoy somos esclavos con la mente, a pesar de ser libres en cuerpo. Espero que ustedes también comenten lo que piensan. Noqa nini llaqtamasis. Kacharikuna tiyan, manaña watasqachu kawsananchis tiyan. Mana kawsa, mana kacharikusun chayqa, hinallatapuni kawsasun. Ima pipis, imatapis mañakuy, apusmanpis, wiraqachusmanpis, kay t'uruman llut'asqas runasmanpis, imatapis qan munanki mañakunki chayman. Cosa kanqa ma waj runata imatapis ruwankichu chay mañakuykiwanqa, cosa. Si qan liqachinki, tukuy ima ruwanki, mana cosachu. Kay política, kay wilkachakanas wasispi, kay runas religiosos, curas sutikunku chaykuna, tukuy imasa t'iwanchis kay umanchispi. Machichikunapaq, mana ima ruwanapaq, paylla kasunapaq, mana hinachu. Tukuy kay ukhun, kay umanchis ukhupiqa ñuqtuyuq kanchis. Chay ñuqtutaqa hunt'achinanchis tiyan sumaq yachaywan. Chay yachaywantaq sumaq ruwaykunas ruwana tiyan. Wawqi hinas tukuy llaqtas llank'ananchis tiyan. Manchayta ruwasun chayri. Imapaq hamunchis kay kawsaymari, maqanakuqchu, chiqninakuqchu, mana, Kawsay, sumaq kawsay, kawsaspa kay pachaman hamunchis. Chayta ruwananchis tiyan. Chaylla noqa niriyman ichapis qankuna wajinata t'ukunkichis, sut'illan nimunkichisman chayman hina noqa ñawirisaq. Kunan uyarina imapichus tukukunqa. Me Gusta la democracia, lo digo con dignidad. Si sienten ruidos de sables, es pura casualidad. Soy demócrata, tecnócrata, plutócrata, hipócrita. Bueno, ustedes me dirán qué es lo que piensan con respecto a esta canción que hemos escuchado de Ángel Parra. Yo creo que es de la familia de Violeta Parra, no sé si ustedes me dirán, algo por ahí me suena que es el hijo, pero espero no estar equivocada, pero como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a suscribirse, ya depende de ustedes, porque no es el canal de Ángel Parra. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Noqa nini llaqtamas kay uyarikunchis, qhawarikunchis kay sumaq takiyta la democracia nispa, akllanakuspa kamachikunapaq chayta uyarinchis, chayman hina nini kay k'aytuta hina saqesaq kay canalpi maypichus qhawarishanchis kay videota qankuna rinaykichispaq chaskikamunaykichispaq qankunamanta, mana canalninchu kay Ángel Parraspata, chayraykus qankunamanta. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun.